Yo soy Gulgu y por supuesto que estamos de vuelta con Sasha Kapustina. Esta vendría a ser nuestra segunda canción. Recordemos que la primera canción que vimos de ella fue con Gianna Ankudinova. Acá sale que es un cover y sale como Green Apple Scene, pero estamos hablando de AJ Narisitsu. Vamos a ver entonces qué nos depara Sasha Kapustina esta vez. Sin más, comencemos. Muy bien, se está preparando. Este fue otro stream, asumo. Ok, interpretación, muy bien. Okay. La traducción funciona, parece. Tiene su voz de fondo también, como coro. Великим самураем от любви не спится. Лица жадные горят, как не влюбиться. Guitarra acústica. Но в хитрых девичьих глазах кошмар таится. Ella muy coqueta. Нею глупый, по ее следам идут лишь трупы, зубы крепче, чем металл. Ты попал. Wow. Como sube y baja ahí. Cuánto control. Más lírico atrás. Muy bien. По улице шагает, бедрами качая. Дурак влюбленный пригласит на кружку чая. Злая, след бежит жена, свой брак спасая. Но голос совести любовь глухая. Под нежным платьем хвостов 9 лисицы сведут с ума дорожкой, в гроб ведут ресницы. Жрицы страсти названа лишь единицы, оставшись в разуме, не могут с ней смириться. Слышно вдалеке собачий Debo decir que me perdió la letra mirándola a ella. В темноте оскал. Он попал. Es una linda guitarra en todo caso también. Esto se siente más folk. Тихий шепот раненой лисы проклинает та свою любовь. Яркий мой свет, скажи, любишь или нет. Я тобой была пьяна, но дома ждет тебя она. Мою тайну всем открыл. Me gusta su tono de voz también. Тебя погубил, местью жить мне до конца. Полюбила я лжеца. Muy bien. Eso fue entonces Sasha Kapustina con el cover de Green Apple Scene, AJ Narisitsu, que es como cacería de zorros, así que entiendo por qué tiene las orejitas ahora. Ahora, Clashne, no estoy seguro a qué se refiere realmente, si es que esta canción es de Green Apple Scene y por supuesto la canción es cacería de zorros. Agradecería un poquito más de información acerca de eso en los comentarios. Debo decir que en un comienzo estaba leyendo la traducción, pero la verdad que ella es sumamente encantadora, tiene mucho carisma y tiene tanta gesticulación facial que básicamente desde un punto dejé de leer los subtítulos. Me gustaría saber si esta canción es algo más folk. Está además decir que se escucha pero impecable, y de hecho te muestra más dimensiones de su voz de la que escuché también cuando cantó con Gianna Ankudinova. Ahora estoy sumamente curioso de escuchar la canción original. Ahora que lo pienso, ni siquiera estoy seguro si es que hablé mucho durante la reacción, pero como también quiero entender el contexto en el cual ella hizo todas estas gesticulaciones, me voy a ayudar un poquito con la letra, donde nos está hablando que muy lejos donde el sol sale, como el Rising Sun, así que asumo que está hablando como de Japón, como que su amor no va a despertar y que un río escarlata se está como vertiendo
divirtiendo mientras el lobo está riendo. Una niña vivía en una ciudad el cual el nombre fue olvidado, donde entiendo también que los grandes samuráis quizás no caen como en su encanto, así que quizás estamos hablando que esta persona se puede transformar en zorro, donde incluso te dice que te encanta como para que la sigas, donde también aparentemente se pasea por las calles moviendo las caderas, donde obviamente tienta a los hombres a que quizás alguien le invite una taza de té y que las malvadas esposas le gritan a su esposo para salvar el matrimonio, para que obviamente no vaya con ella. También la traducción acá no está tan clara, pero básicamente te está hablando como del zorro de 9 colas, que es como una criatura mítica en Japón según recuerdo, donde en la letra la ejemplifica como la sacerdotisa de la pasión y que cuando la ves aparentemente no puede ser olvidada, o cuesta mucho al menos. Y acá es donde te habla un poco de la cacería, porque también te dice que perros o sabuesos salen a buscarla y que cuando es herida se va a esconder como a su cueva, donde los perros no pueden alcanzarla, y que en el fondo la persona reconoce que quizás estaba como casi emborrachado con la luz que daba esta persona o esta entidad, y que hasta cierto punto esta persona o este hombre quería mantenerlo como en secreto, pero como fue descubierto, destruyó quizás lo que tenían como por ira, porque obviamente se dio cuenta que no era real y en el fondo se había enamorado de un mentiroso o una mentirosa que vendría a ser esta entidad, este zorro de 9 colas. Y luego de ver la letra debo decir que la cantidad de gesticulación que Sasha hace tiene mucho sentido ahora, porque era muy histriónica y muy coqueta, así que debo decir que el papel de zorro de 9 colas le queda súper bien, porque de hecho incluso dejé de ver la letra abajo, obviamente por la interpretación que estaba dando junto con la música, así que es otra gran presentación de Sasha Kapustina. Obviamente me gustaría saber su opinión en los comentarios, también saber si es que lo que estoy hablando tiene sentido o quizás la traducción hizo que sacara cosas de contexto, y si quieren ayudar al canal pueden hacerse miembros para tener algunos beneficios. Esta canción probablemente la escuche más veces también, y eso sería todo por ahora. Yo soy Golgo, nos vemos.